jana ase apni kuntu jaga te boha ase. Apni nijor para jana ase, etia apni laga mon bhitor te khushi ase na, na apni laga life te shanti te thaki ase, apni nijor jana ase. Hoile bi, jodi apni laga life te problem te phasi kene boha ase, depression te phasi kene boha ase, apni laga life tu defeated life hoi kena ase, apni laga life tu age jabo na pari kena ase koise koile tu, itu tu apni laga identity nohoi de, itu tu apni laga pehchan nohoi de. Apni laga asol pehchan tu ki ase koile tu, apni laga life tu apni khushi shanti aram tu ase. Khushi shanti aram tu Jisu logote ase. Jisu para koise, "I am the way, the truth and the life. No one can come to the Father except through me." Ami hi rasta tu ase, ami hi hosa tu ase, aru ami hi life tu ase koise. Itu nimite Jisu para aru enika koise, itu dunia te chor manu para aha tu bhangai dibo nimite, chor koribo nimite, nohole bi morai dibo nimite ahe. Hoile bi ami para aha tu apni ke life tu dibo nimite ahise koise. Life koa matlab tu ki laga life tu koa ase? Jisu hi life ase koa ase, itu ki laga life? Itu life koa matlab tu apni sorgot te jabole laga koa ase. Sorgot te hodai thakibole laga koa ase. Ami khan tu rasta dusra rasta nai de. Itu dunia tu permanent nohoi. Itu dunia tu ek din tu chari kena jabole ase. Ami khan ketia itu dunia chari kena jabo. Itu dunia te para ami khan jai jabo. Ami khan rasta duita ase. Duita rasta ase. Ekta ase muria rasta. Ekta ase zinda hoa laga rasta. Muria laga rasta koa tu itu ki ase koile tu norok te thakibole laga koa ase. Norok tu kinika jaga ase koile tu, norok tu hodai joli kena, dukh pai kena, kandi kena bohibole laga jaga ase. Aru sorgot tu hodai khushi, shanti, aram te, tate suku jola nai, tate manu ekjon para ekjon ke sabole nathake enika nai. Hoile bi tate tu hodai khushi, shanti, aram tu ase. Jisu para hi shanti laga raja ase koise. Tai tu Prince of Peace ase koise. Itu nimite jodi apni laga life te apni shanti nai, apni age jabo na pari kena ase, addiction para bandi kena ase, apni laga life tu age jabo na pari kena boha ase koile tu, Isor para koa ase aji, apni kuntu jaga te thakibi, apni addiction te thakile bi, apni depression te thakile bi, apni laga life te apni defeated life nishina hoi kena thakise koile bi, Jisu para apni laga biswas tu, apni laga mon tu tai logote turn kora etu lagi ase. Ketia apni Jisu logote turn koribo, apni laga life tu change hobole ase. Apni ketia bi poila nishina nathakibo, apni laga life tu change hobole ase. Apni jodi apni laga life te apni kun para bi apni ke morom kura nathaka hoise neki? Etu dunia para tu apni ke hinsai kura ase neki? Apni laga family khan para apni ke hinsai kura ase neki? Apni ke morom nokura hoise neki? Hoile bi aji Jisu para koa ase, ami etia tak te apni ke morom ase. Apni kuntu jaga te boha ase, apni kuntu jaga te phasi kena boha ase, eku nohoi. Etia etu laga jaga te para turn kori kena ami logote ahibi. Apni kinika bi ase, ami etu eku hisab nai. Apni kuntu pap korise etu, ami etu apni ke condemn kora nai. Hoile bi apni laga mon tu ghurai kena ami laga usor te ahile, ami apni ke shanti aram tu dibo. Ami kun para bi apni ke dibo na para, poisa taka para kinibo na pare. Alop somoy nimite apni ke khushi dibo pare. Hoile bi etu tu apni laga side effect hoi jabole ase. Etu para apni laga life khai dibole ase. Etu dunia laga poisa para apni laga atma bachabo na paribo. Hoile bi apni ketia Jisu ke biswas kori kena Jisu laga usor te ahibo, etu te hi apni salvation tu ase. Etu te hi uddhar tu ase. Bible te koise, "If you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God is raising him from the dead, you will be saved," koise. Jodi apni laga mukh para apni Jisu apni Isor ase koi kena apni confess koribo pare ase koile, apni laga mon para apni Jisu Krista tu apni nimite etu dunia te ahi kena cross te apni laga pap tu loi kena atai muri kena tin din pichete aru uthi kena tai sorgot te jaise apni biswas koribo pare ase koile apni sorgot te jabole ase. Salvation tu tate ase. Hoile bi apni laga salvation tu, apni salvation uddhar pabo nimite apni mehenet koribole kam nai, apni kiba bhal kam koribole kam nai. Apni first tu Jisu Kristo ke biswas koribi, Jisu Kristo laga usor te ahibi, apni laga life tu change hobole ase. Apni laga life tu poila kinika ase enika nathaki. thakibo, kile mani Jisu laga nature tu love ase. Ketia apni laga life te Jisu Kristo ahibo, apni laga life te apni laga enemy ke morom koribo paribo. Kile mani Jisu pra koise, "Love your enemy." Apni laga dushman ke morom koribi koise Jisu Kristo pra. Itu dunia te ami khan laga bhabna pra Jisu ke noloi kena ami khan pra tu ami khan laga dushman ke charibi, ami khan laga family bhitor te bi morom koribo napare. Hoile bi ketia apni